Tere! Mina olen BFMi direktor Katrin Saks ja esindan oma tänukõnega kõiki neid, kes hakkavad siin majas õppima ja õpetama. See siin minu käes on ehitustrusti kiiver, mis üsna tihti on olnud see viimase aasta jooksul ka minu peas. Aga täna on mul väga suur rõõm panna see kiiver BFMi suveniiride kappi. Need kaks maja ladinakeelsete nimedega Nova, kus BFM tegutseb juba 8 aastat ja nüüd Vita, on arhitektuuribüroo Salto poolt projekteeritud loomekeskkonnad. Mõlemad majad muuses on oma nime saanud konkursi korras. Ja oli see nüüd fortuna või hea juhus, aga kokku on tekkinud kombinatsioon Vita-Nova, mis tegelikult viitab Dante Alighieri raamatule, mis ilmus siin samas ülikooli endise rektori Rein Raua tõlkes ka 8 aastat tagasi. Kui Dante jaoks oli armastuse kehastus Firenzest pärit kaunis daam Beatriss, siis meie jaoks tähendab armastus eelkõige armastust kunsti vastu. Olen Kaido Somelar ja olen ehitustrusti juht. Olen uhkusega Vita õppehoones. Olen hingelt ehitaja ja see, mis ma teen, see meeldib mulle. Kõnin hea meelega Vita õppehoones ja näen rahuloleva näoga tudengeid siin. Mul on hea meel sellele. Tingimused, kus täna tudengid õpivad, sporti teevad, vaba aega veedavad või raamatukogus käivad, on lihtsalt fantastilised, et see on super võimalus startiks maailma. Palju õnne teile, tudengid. Ma soovin, et te seda maja hoiaksite. Ma tahan, et selles majas teete te seda, mis teile meeldib. Täitke see maja positiivse energiaga ja näidake seda ka teistele. Tere, mina olen Ralf Laake ja esindan Salto arhitektide kollektiivi. Minu jaoks veelgi olulisem kui avatav Vita maja üksikobjektina on kogu see tervik siin. Mul on väga hea meel, et Vita majaga me saime kogu selle kvartali tervikliku logistika lõpuks tööle nii, et me saime ajaloolise peahoone vabastada kahest suhteliselt segavast silikaattelisest galeriist. Ja mul on ka väga hea meel selle üle, et Nova maja, mille me omal ajal tegime lavakujulise, on läinud tööle ja seal on hakkanud reaalselt toimuma üritused. Ning nüüd koos Vita majaga on tegelikult meie kunagine soov täitunud ja kogu hoov on vabastatud parkimisest. Soovin, et uue põlvkonna loojate jaoks oleks see inspireeriv keskkond ja aitaks eriti kaasa just koos tegemisele ja koos loomele. Vivat Vita! Vivat Vita! Vivat Vita! Thank you.
lugupeetud ülikoolipere, vilistlased, külalised, head sõbrad. Tere tulemast Tallinna Ülikooli Viita Maja pidulikule avamisele ja järgnevale peole. Mina olen Tiit Land, Tallinna Ülikooli rektor. Tänase Viita Maja piduliku avamisega lõpeb üks etapp Tallinna Ülikooli ajaloos. Umbes 500 aastat tagasi, märtsikuus saab, kui Tallinna Ülikooli asutati, nägi see kampus siin Narva maante ja Tuukri sadama tänava vahel välja natuke teistsugune kui täna. Maju oli vähem, nad olid natuke väiksemad, mõned olid üsna väsinud, et mitte öelda kulunud. Ja see plats siin keskel oli üks päris suur, aga siiski päris hästi korrastatud või korraldatud parkimisplats. Tänaseks oleme selle kampuse korraldanud. Meil on 6 maja, mis on omavahel kenasti ühendatud. Terra, Astra, Silva, Maare, Nova ja nüüd ka Vita. Eriti sümboolne on minu jaoks see, et just viimane ühendusgaleri, mis majade vahele loodi, on meie kõige vanema, ajaloolise, 80-aastase Terramaja ja vastsündinud Viitamaja vahel. Selle ühe etappi lõppemisega aga algab teine etapp. Ja olulisem, kui need hooned ise on ju tegelikult inimesed, sest hooned on vaid keskkond, mille täidavad inimesed ja hakkavad midagi uut looma. Ma olen täiesti veendunud, et see keskkond, mis meil täna on, on ideaalne ka meie Tallinna Ülikooli poolt esile tõstetud interdistsiplinaarseks koostööks. Aga koostöö tulemusena ka valmis see Viita Maja ja siin kohale ma soovin Tallinna Ülikooli poolt, rektoradi poolt tänada väga paljusid, kes selle maja valmimisse kaasa aitasid. Aga ma alustan võib-olla natuke ebatraditsiooniliselt või isegi natuke võib-olla ebaviisakalt. Ma alustan mitte tänamisega. Me ei pea täna otseselt tänama Eesti Vabariigi valitsust, Haridus- ja Teadusministeeriumit, et nad oleksid pidanud võtma vastu raske otsuse finanseerida meie Viitamaja ehitust. Me ei pea ka täna tänama sihtasutust Archimedes, et nad oleksid Euroopa Liidu struktuuritoetuste vahendid kanaliseerinud siia meie Viita projekti. Me ei pea tänama Euroopa Liidu maksumaksjad, kelle selline koondimetus võiks olla Günther Saksamaalt. Sest me ehitasime oma Viita Maja oma vahenditega. Aga ma ei ole irooniline, et pigem on see tunnustus meile ja see näitab seda, et me oleme piisavalt tugevad, et oma vahenditest edasi areneda. Aga tänamise juurde. Kõigepealt loomulikult arhitektuuribüroo Salto, kes juba 2010. aastal nägi ette seda Viita Maja siin, mis oli küll Ursa Maja nime all, kui nad projekteerisid kõrval oleva Nova Maja. Täna on see ühtne, nende nägemus on täna reaalsus. Aitäh teile! Eriliselt soovin ma tänada loomulikult meie ehitajat, kelleks oli ehitusettevõtte ehitustrust. Ja meie vahelise koostöö, viimane etendus või üritus, seal osa kulmineerus, eelmisel reedel siin samas saalis ehitustrusti ja Tallinna Ülikooli vahelise võrkpalli mänguga. Võitsid, vahvandus korvpalli mänguga, ja mängis korvpall oli see, võrkpalli saab siin ka mängida. Matsi võitjateks olid sport ja koostöö, numbris mõttes ehitustrust. Palju õnne teile, aitäh teile! Veelgi erilisemalt soovin ma tänada meie projektijuhte siit meie majast. Peep Joonast, kes on kusagil siin tema paremat kätt Tiit Nurkliku või oli see vastupidi, kumb oli kelle käsi. Aga uskuge mind või mitte, Peep ja Tiit said hakkama millegi enne olematuga, võiks isegi nii öelda. Et Viita Maja projekteerimise ja ehituse lõpparve oli väiksem kui projekti seal arvestatud. Ma soovin tänada BFM-i direktorit Katrin Saksa ja kõiki teisi, nii BFM-ist, LTI-ist, haldusosakonnast, spordiklubist, üliõpilaskonnast, kes aitasid kaasa selle maja valmimisele.
Loomulikult tänan ka sisearhitekte, ehitusjärelvalvete ja ka loomulikult tõnusõnad Tallinna linnavalitsusele, kes õigeaegselt väljas sellele majale kasutusloa, et me saaksime õigeaegselt alustada kevassemestrit esmaspäeval. Aitäh kõigile! Minu käest on ka küsitud nüüd, et kas Tallinna Ülikool on valmis. See on hea küsimus. Jah, see kampus siin on küll valmis. Jah. Ma ei näe kusagil ühtegi nurka või kusagil varjus olevad halli maja, mis oleks ära väsinud või liialt amortiseerunud. Aga sisuliselt Tallinna Ülikool ei ole valmis. Tallinna Ülikool ei saa kunagi valmis. Sest iga päev loome me siin midagi uut ja huvitavat, mis viib meid edasi. Ja minu selja taga on meie tudengid, kes ei jõua ära oodata, millal nad pääseksid ametlikult avatud uude majja, et siis see maja igasse nurka minna, voolata lausa ja luua midagi uut, anda seda edasi ja viia meid ja kõiki teisi, meie sõpru, kolleege, partnereid homsesse päeva. Head sõbrad, aeg on Viita maja ametlikult avada. Viivat Viita! Daamid ja arrad, mina olen Jüri, rahvas teab mind telekast ringvaate reporterina, aga vähesed teavad, et tegelikult ma olen selle ülikooli siin lõpetanud kaks korda. Üks kord aastal 2000, kui ma olen 5 aastat õppinud raadiorežiid, tulin ülikooli 17-aastaselt, nüüd 20 aastat hiljem mõtlen, et joh, ei tii, kui ammu see oli ja tõesti kõik see, millest rektor just rääkis, et kõik see oli natuke selline väsinud. Praegu ma vaatan ja imestan, kuhu ma olen sattunud. Teist korda lõpetasin BFM-i 2010, magistri filmi kunsti alal, aga kogu oma filmitarkust kasutan nüüd telekas. Täna õhtul siin ma kasutan kõike seda, mis ma olen läbi peda hariduse saanud. See paljuski on olnud meelelahutaja haridus. Ja kui ma vaatan, mis siia Viita maja kokku on korjatud, siis kõik see, mida tänapäeva meelelahutustööstusel on vaja. Ma juba väga ootan kõiki neid tudengid, kes siin õpivad enda juurde tööle telekasse. Meil on inimesi puudu. Tere õhtust minu poolt ka veel. Jüri, me oleme uhked, et sa oled BFM-i lõpetanud, aga ootan nüüd natuke ära neid tudengeid veel enne aegu meilt üle löö, las nad ikkagi saavad enne korraliku hariduse. Mina tahaksin ikkagi alustada tänamisega ja veel kord. Tegelikult esimest korda õnnestus meil koondada ühiseks loometööks
nii paljude erinevate erialade õppejõude ja tudengeid. Ma tänan teid, koreograafid, tantsijad, soveldaja, muusikud, kunstnikud, kõik, kes seda liikuvat pilti tegid, neid inimesi oli väga-väga palju. Ja kogu see protsess oli tegelikult hästi-hästi põnev. Eriti tahan ma muidugi tänada Tristanit, kes oli selle etenduse režissöör, ja Merilini, kes oli produtsent. Aplaus teile! Mind ikka ajakirjanikuna huvitab täpselt, mitu saali siin Viita majas nüüd on. Ja kui sa arvad, et ma nüüd kõik ruumid, ma olen nad korduvalt läbi käinud ka ehituse ajal, aga üle lugenud ei ole. Tantsusaale on kolm. Suur spordisaal, kus me praegu oleme, ja all päris suur jõusaal. Siis on veel kunstisaal. Kolm kunstistuudiot. Ütleme, et kaks kunstistuudiot ja üks ikumuumustuudio. Üks õppeklass, kaks klaveriklassi ja helistuudio. Ja õppenõustajate spetsialistide ruum. Mis no ja siis on veel mõningad abiruumid ja karderoobid. Ja on hästi lahe ootesaal. Ma tulin sisse ja ma vaatasin, et vau, isegi foie jaoks on nii palju ruumi jäänud. Arvutiklass on ka. No võt, nii et see on üks suur saalide maja ja ma ütleks nii, et Estonia omad on ikka kadedad. Seal on palju vähem saale kui siin. Mitu eurot kulus? Rektor ei öelnud targu oma kõnes, ütles, et läks natuke odavamaks kui planeeriti. No, ega see ei ole saladus. See oli ju täiesti ametlik ja riigi hange maksumusega 5,6 miljonit. Päris palju. Mitu aine punkti on võimalik saada, kui siin kõik ained ära õppida, mis siit majast saab õppida? Neid ma ei ole kokku lugenud, aga kui sa tuleksid veel kord bakalaureuse õppesse, siis ikka 180 ja magistris natuke vähem. Ma kaalun seda võimalust tõesti nii äge maja. Elukestev õppe. Meil on ka väga palju täiendkoolitusi, oled tere tulnud. Ja ma saan aru, et siin enamus inimesi ongi minu vanuserühmas. Muud ei jää üle. Hakkame nüüd mööda seda maja ringi käima tutvuma võimalustega, mis siin majas on. Ja kes teab, äkki mõnigi meist võtab uuesti koolide ette. Muidugi, kes on leidnud endale toreda seltskonna ja söögipoolist, joogipoolist, seda kogu meie tuuri on võimalik jälgida ka virtuaalselt. Maja peal on siin ja seal päris palju kaameraid. Ja ka päris palju ekraane, kus see, mida kaamerad näevad, jõuab ekraanidele. Ja me Katriniga oleme need täna õhtused saatejuhid, käime selle maja siis virtuaalselt läbi ja tutvume kõigega järgemööda ja detailides, sest kõike ei jõua siit lavalt ette kanda. Mõned tähtsad teada on, et ka seda kommenteerida. Ei, ma lihtsalt tahtsin öelda, et pind on 4045 ruutmeetrit, nii et väga palju ei ole, jõuate läbi käia küll. Ja kokku maksis ta, unustasin juba ära vahepeal. Palju. Ruudu indeks, aga korterid on Tallinnas üle 3000 ruutmeetri, nii et ma arvan, et me saime siin õppeklasse ikka kõvasti soodsama hinnaga. Ütleme, et ruutmeetri hind on ikka oluliselt odavam kui kesklinna korteri ruutmeetri hind. Nii et kes tahab, võib ka elukestva õpperaames ülikoolis elama tulla. Tuleb odavam. Nii, vaatame siis läbi, mis meil siin täna õhtu jooksul olulist teada on. Peo epitsenter on loomulikult siin saalis, siin pool suupisted ja seal pool uksed, et saalist põgeneda, kui meelelahutus hakkab mujal toimuma. Seal pool on baar. Ja baar on ka. No, baare on siin maja peal, mitu Butterfly on selleks märksõnaks. Minu meelest on üks Black Boxis. Minu meelest peaks üks olema ka Nova majas filmipaviljonis. Seal on ka pidu. Ja no, seal saalides, kus on näha baari ja inimesi, on ka suur ekraan. Nii et näete ka, mis toimub. Et päris peost ilma ei jää, kui kuskile teise saali pikemaks konutama jääte. Ja kui te jõuate kolmandale korrusele, siis kunstistuudios on teil võimalus ka käsi külge panna. Ehk oma tänase õhtu tunne, meeleolu jäädvustada, võttes kätte pintsel ja värvid. Ja me loodame, et kõigest sellest, seal on umbes 100 inimesel võimalus oma jälg jätta. Ja meie omakorda tahame siis sellest jäljest ühe tänase õhtu või päeva suure jälje tekitada kuhugi siia Viitamaja seinale. No ikka kunstimaja on ta ikka ka. Kui vanasti mina pedas käisin, see oli nii oli sportlaste maja, siis oli kunsti ja joonistamise ja tööõpetuse maja. Et siis see nüüd koondab neid mõlemaid, et kehakultuur saab lõpuks ametlikult kultuuri osaks. No aga loovus ja liikumine kuulub ju väga hästi kokku. Ja loovus ja liikumine ju tähendabki elu ehk viitat. Ma küsin veel selle protsendi kunsti kullast laulva mäe kohta ka. Kus seda näeb ja kas seda katsuda tohib? Jaa, ühes trepikojas on meie kunstikonkursi võidu tööd üleval. Mäge veel ei ole, saab näha ainult eskiisi.
ja tõepoolest võidutöö on midagi unenäolist, midagi, mida tegelikkuses olemas ei ole. See on mägi, mis on kullast, mis on õhus ja mis laulab. Ja tema asukoht saab olema siia Viitamaja nurga sees. Kui te lähete Viitamaja uksest välja, siis kuskil kohe seal paremat kätt. Aga nii seda tööd kui ka konkursile esitatud teisi töid näete te samuti kolmanda korruse galeriis, kui trepist üles lähete. No tegelikult sellest hõlluvast laulvast kullast mäest on meie algavas telesaates ka väga põhjalik reportaar. Seal saab sellest mäest parema aimduse, aga kunagi saab seda katsuda ka. Ma loodan mõned tähtsad teadaanded veel. Umbes tunni aja pärast 20.30 olete oodatud siia saali tagasi, sest siis läheb siin tõeliselt karmiks. Meie paneme suud kinni ja soovitan teil kõrvatropid valmis panna. Väga kõva üllatus esineja tuleb, väga vali sõna otseses mõttes. Ja loomulikult läheb õhtu arenedes veidi rahulikumaks. Laura Põldvere ja bänd teevad bändi, esitavad mitu kava ja tantsuraketile lisab kütust DJ Tom Lilienthal. Juba seal ta on, võite talle aplausi teha, siis ta valmistab mõne hea loo. Aga nüüd mingem kõik avastama seda maja, kas päriselt või virtuaalselt. Ja sissejuhatuse meie ringkäigule teeb ei keegi muu kui haridus- ja teadusminister Mailis Reps. Austatud rektor, lugupeetud ülikooli pere, millegi uue ja suure valmis saamine on alati tähtis ja meelde jääv sündmus. Mul on väga hea meel, et nüüd võib Tallinna Ülikool kuulutada oma ülikooli linnaku valminuks. Täna avanevad uue loomemaja Vita uksed. Saate enda kasutuse uue Blackboxi saali, mitu stuudiot, hulga tantsu- ja spordisaale ning muid õppetööks vajalike ruume. Loodan, et uus loomemaja viib teie mõttelennu veelgi kõrgemale ja kaugemale, et uues majas hakkab pulbitsema vilgas elu, nagu võib aimata õppeoone nimest. Tähendab ju ladinakeelne sõna vita elu. Füüsik Albert Einstein on võrrelnud elu jalgrattaga. Selleks, et tasakaalu hoida, tuleb edasi liikuda. Head üliõpilased, õppejõud, soovin teile mõnusat edasi liikumist uues loomemajas. Olgu teie tegemistes ikka ja alati ohtralt loomingulist. Võimas, kas pole, mis nii viga, kui minister võtab kätte ja filmib meie jaoks eraldi pöördumise. Üks tähtis teadaanne veel, inimesed, keskö on see, kus mõni pillab kinga, eks ole, mõni hakkab oma seda vankrit otsima, aga keskööl on üllatus esineja ka, et ärge siis pärast ametliku osa jalga laske. Ja üllatus on päris, nii et tulge siia saali. Silmi pilmestav. Üks üllatus on kohe praegu. Kõik, kes saalis on, soovitan hääled lahti köhida. Ma palun lavale Raul Talmari, BFM-i õppejõu, kellel on üks plaan. Ei taha ühte taha. Vabandust, ma ei näe midagi. Tere. Mul on antud täna täiesti teostamatu ülesanne viia 3 minuti jaoks läbi kogu muusikateoore kursus. Ja ma loodan, et mingil moel me saame seda teiega koos tehtud. See on võimalik ainult niimoodi, et me jagame saali pooleks. Kas see pool on see pool ja see pool on teine pool? Palun see pool, kes te siin olete, kas te saate teha sellise liigutuse, et lööte käsi kokku ja teete niimoodi? Vaadame, kas me saame. Kuulge, esimene klass on läbitud. Teine pool. Kas te saate teha niimoodi? Päris hea. Ja teie pärast. Ja. No, peaaegu nagu valmis.
Aitäh! Kas me saame natukene tegeleda elimineerimisega? Ma palun sellise noodi meelde jätta ja nüüd see pool. Vabandust, see pool teeb niimoodi, et selle noodi peal ütleb oma ta. Ja te alustate, te ütlete selle ajal, ütlete ta ka. Palun. Ja oota, liiga vara. 3, 4. Just, aga nii, paneme järjest, jah. Kuulge, kolmas klass juba käes, nüüd oleme neljandasse klassi, jällegi see pool. Te jätate esimese plaksu ära. Kas te nii saate või? Eks see peaks olema umbes nii? Plaks, tramp. No proovime uuesti. Seal tuleb 1, 2. 1, 2. Jätsid ära, eks? Öelge selle asemel 5. Ehk, niimoodi. Alustage. Ja läks. Ei, oot, te olete nii aggressiivsed. Ja, veel. Ja läks. Okei, aga teil on liiga lihtne elu. Ja teile tegelikult oli veel ka elu liiga lihtne, aga nüüd me hakkame viisi pidamist kõppima. See on siis muusikateooria solfeetso 8. Klass juba. Ja kas teil jäi see noot meelde, eks ju? Jäi. Kas te see nootiga meelde võiksid jätta? Vii ja ta, eks ju, tulevad teil. Ja teie teete seda nooti, laulate ta, ta. Siis te ütlete viita. Palun? Ja! Ta, kuulge, nüüd oli lugu peaaegu selge. Palun asendage silbid ta, ta, mis on muusikateooria, eks ju, esimene klass, eks ju, ta, ta, titi, ta. Asetage silpidega viivat. Palun, 3 ja läks. Tänan. Kuulge. Peaaegu, et nagu tehtud. Nüüd selleks, et juhtuks üks asi, et siia majja jääks harmoonia, siis see, mis te laulsite, jäägu helisema. Te ütlete, eks ju, viivad, ja siis laujate seda nii kaua, kui te tahate. Ja te hoiate oma viid ja nüüd jagame siit pooleks, te hoiate oma viid ja te hoiate oma taad. On see aru saada? Miks ma küll ilma mikrofonita räägin? Okei, olete valmis, vaata, mis nüüd juhtub. Lihtsalt seni teeme, kuni ma näitan, et nüüd jääte hoidma, kas nii sobib? 3 ja läks. Oota! Ma näitan. Pange käima. Ja
Siin me nüüd oleme ja teisiti ei saa. Viita maja üks ägedamaid atraktsioone ei seisa mitte minu kõrval ja ei ole Martin Müürsepp, vaid on see ruum, kus me asume. See on üks ägedamaid korvpallisaale Tallinnas või kuidas korvpallurile tundub? Kannatab siin üldse kossu mängida? Kindlasti kannatab. Iga uus saal on teretulnud. Ma arvan, et siit kasvab nii mõningi väga tubli sportlane välja. Vaadates saali suurust võrreldes sellega, kus NBA mängud käivad, vist on ikka väike. Jah, aga kuskilt peab alustama, et kui siin oled tubli, siis avanevad ka vähe suuremad saalid siin iga mehe jaoks, et poistele ja tüdrukutele ideaalne koht spordiga tegelemiseks. Selline ruum, kas korvpallurit inspireerib ka, et vaatad siia peale, tekib kohe mingid ideid mängujooniseks, maa-alakaitseks või mõneks improvisatsiooniks? Jah, kohe hakkab, kui treener astub sellisesse uude saali, pea hakkab kohe lõikama igasuguseid formatsioone nii pressingust maalani välja. Et mina soovitaks siin agressiivset mängustiili, tõmmata rahvas kaasa ja siis on siin võib vastu võtta ükskõik keda. Mäng ei ole veel alanud, aga mängijad on juba pisut erutunud. Ma kutsun selle maja ehitanud ehitusdirektori lähemale. Aigar, sina oled selle maja ehitanud, eks ole? No ütleme nii, et meie firma ehitas selle, ma otseselt ise ei ehitanud. Aga sa olid siin ehitusdirektor, mis tähendab, et sa tead tegelikult iga armatuuri asukohta siin betoonis? No võib nii väita, ütleme. Kui keeruline ehitusobjekt see kõik kokku oli? Siin on teatrisaal, siin on tantsusaal, siin on korvpallisaal, siin algkorrusel on saun ja jõusaal ja siis on unnik treppe ja aatrium ja üks asi ilusam kui teine, rääkimata välisseintest, mille puhul vaatad ja mõtled, et kas see on mingisugune uus moodne ehituskunst? Ütleme nii, et selles mõttes oli raske objekt tõesti, et siin on nagu ehitad sellise läbi lupaugu, et siin ei ole ligipääse kuskilt. Ligi saad ainult sealt ühest väiksest lupaugust, see teeb ehitus alati raskeks ja pikemaks aine. Täna on siin siis mäng, kus ehitajad ja ülikool omavahel võitlevad viimse veretilgani, et saata üks teise korvi mõni pall, eks ole? No ütleme nii, et kas viimse veretilgani või selline väike sõpruskohtumine. Kas maja on juba üleantud, vastuvõtu ja üleandmise akt on alla kirjutatud? On alla kirjutatud. Selge, eks siis see täna on tegelikult ehitajate ja kliendi vaheline viimane mõõduvõtt, et kõik see, mis ehitusprojekti jooksul ei läbi vaidlemata, kõik see, mis enne üleandmise akti ei olnud sinna sisse kantud, et need viimased vaidlused peetakse täna siin maa spordimatsi raames. Kui ehitaja võidab, siis tellija ei saa mitte ühtegi garantiid meid nõuta. Aitäh, Aigar, edu! Hea hetk tabada rektor teolt treeneri rollis või siis mis treener täpsemalt? Täpsemalt abitreeneri rollis. See on, ma olen esimest korda elus olen abitreener, eriti korvpallis veel, aga see on, ma võtan seda, kui ülikool, elukestev õppe, et õppime rolli sisse ja vaatame, kuidas läheb. Ehitajate motivatsioon ära võita on küll väga kõrge. Me just ehitajate käest küsisime, et kuna vara üleandmise akt on juba alla kirjutatud, siis tegelikult enam millegi üle vaielda ei ole. Kõik vaidlused, mis hiljem on tekinud, saab lahendada siin samas korvpalli väljakul. Kui nemad võidavad, siis tellija peab leppima sellega, mis on ehitanud on. Jah, nii see on. Ega neil midagi kaotada ei ole. Aga nagu ma ütlesin, ma arvan, et ülikooli poolt on pigem tegemist sellise torrede üritusega ja selline hea žest ka ehitajale. No, ma arvan, et me ehitaja võiks võita, ega ei ole midagi hullu. Mul on küll pulss praegu üleval, veel loetud sekundid on jäänud maailma ajaloo esimese korrani, kui siin Viita Maja uues korvpallisaalis peetakse maha esimene päris korvpallimatš. Oma vahel lähevad võistlus tules kokku selle maja ehitaja ja selle maja tellija. Ma ei hakka ennustama, kumb võidab. Loodame, et parim. Tuline mäng käib, 10-punktine vahe on täpselt praegu ehitustrust 29 TLÜ 19. Ilmselgelt ehitajad üritavad teostada täpselt seda, mida nad meile intervjuus lubasid. Mina muidugi loodan, et mäng jääb viiki. No läheb, kuidas läheb. Mina kolin siit nüüd paar korrust allapoole. Mind huvitab, mis toimub samal ajal jõusaalis.
Aga nüüd mängime äraarvamismängu. Mis ruum see olla võiks? Me oleme ikka endiselt Tallinna Ülikoolis ja Vita hoones. Arvasid ära? Ilmselt mitte. Minu kõrval on BFM-i tootmisjuht Toomas. Toomas, pane silmad kinni, palun. Ja kirjelda, kuidas see ruum näeb välja umbes poole aasta pärast. Et hakkate selles ruumis nägema väga palju BFM-i tudengeid, kes kannavad tööriideid. Neil on käes töökinded, neil on ees kaitseprillid. Siin samas kohas, kus ma seisan, siia tuleb saepukk, millega saab laudu pikkupidi pooleks lõigata. Siin vastu seda seina saab olema hästi suur saag, millega saab plaati lõigata. Ja need riiulid on täidetud laudadega. Nende pistikute juures siia ette tuleb frees, mille peal me saame hakata ise tegema uksi ning aknaid. Kui me avame selle ukse, siis seal tagant paistavad teised täpselt samasugused uksed, mis viivad otse paviljoni. 2 aastat tagasi me võtsime vastu esimese kursuse tegevkunstnike. Ja tegevkunstnik üks kõige tähtsamaid oskusi on juhatada dekoratsioonide ehitamist. Ja see on üks ruum, kus sünnivad nende käsitoskused. Nii et tegelikult ongi tõde see, et ilma ehitusoskuseta BFM ei lõpeta ja see on nagu teatav lisa eriala, nii et siin võiks ka reklaamida, et edasine tööpõld on lai või vähemalt ei tule teil kunagi kodus probleemi remondi tegemisega. Vaata, kus poisina ka. Nii, teeme siis neid soojendusi. Tule lähemale. Ootamatult olen avastanud ennast tantsusaalist ja minu kõrval on Oksana Tralla, BFM-i koreograafia, uue õppekava koraator. Mida sa siis praegu teed, täpselt venitad? No, ma sirutan ennast. Ma peaks seda ka tegema, aga ma niimoodi ei oska. Kahes suunas vähemalt. No ühes käes on mikrofon, ma teen ühes suunas. Ma teen teise jalaga siis niimoodi. No proovi. Valgusta mind, mida saab uues tantsu õppekavas teistmoodi kui seni, kus koolitati põhiliselt inimesi, kes õpetavad puujalad tantsupeoks välja? No ma ei tea, kas teistmoodi saab, aga seda pidi nagu sa praegu nägid, nagu tantsijad tegid, niimoodi saab. Saab tantsupeole. Tantsupeole saab niikuinii. Mul öeldi, et Eestis on 6000 tantsutruppi, aga milleks on tänapäeval tantsujuhte vaja? Või tantsijaid koreograafe? No aga kes neid truppe siis juhendab? Nii lihtne ongi. Jah. Mul on alati jäänud mulje, et tuleb keegi tänavalt, ütleb, teeme seda jazz-tantsu nüüd kõik koos, siis inimesed teevad, nagu peagu nagu, et ei teagi, aga siis hakkavad tegema, vaatavad YouTubeist ja nii. No ei ole päris nii. Nad ikka mõtlevad välja, panustavad, uuendavad, katsetavad, reformivad. Ja nüüd sa kummardad sinna ette, eks ole? No, sina ka.
Ai, paindu, kuulge, nalja teete, mina ei oska seda. Spetsiifika on koostöö, et koos. Proovi siis painuta mind, äkki ma paindun, ma hoian jalga äkki liiga kõrgel. No sa proovi järgi mind, vaata, et mina lähen nüüd, sina tuled kaasa. Ma olen nüüd vales kohas, siit ma enam minema ei saa. No väga igal juhul, väga ebamugav poos intervjuu tegemiseks. Räägi meile oma uuest tantsimise koreograafia õppekavast. Mis sa hakkad seal tegema teistmoodi, kui kõik need aastad seni oli tehtud? Võt ma ei tea, mis on seni tehtud. Ma seni on selles mõttes hea positsioon. On, ja. Täiesti tühja lehen. Sa oled ju seal õppinud. Ma mäletan ise ka, 98 tuli sina õppinud, mina 2000 lõpetasin. Ma mäletan siin mingitest tantsutükkidest küll. Aga selles mõttes ma teengi nii, nagu mind on õpetatud. Et kõik teevad kõike, ei ole mingeid mooduleid, mingeid erinevaid asju, et see on mulle, see ei ole mulle. Et ma ei tagu üts kunagi, et lepime kokku, et siin koolis nagu ei tsenseeri. Et läbid kõike ja siis lõpus vaatad, et mis oli kasulik ja mis ei olnud, et elu võib üllatada. Et kas rahvatants või padespaan? See, mis me just siin tegime, mis asjad need olid? Lihtsalt venitusharjutused või proovisid minu ülikonna õmblusi? No me võime nimetada, et need olid croisee poosid, näiteks croisee ja effacee ja nii edasi. Nagu croissant ja foie gras? Peaaegu. Okei, okay, no kuidas tänapäeval on? Inimesed tahavad tantsida, õppida või tulevad kohale arvad, et nad kõike oskavad, siis sa pead hakkama selgeks tegema, et no kuulge, nalja teete, painduge ka ikka. No võt see teine variant, et nad oskavadki. Nad mitte ainult ei arva, vaid nad päriselt ka oskavad, et nad oskavad nii palju tantsutehnilist materjali esitada, et ei olegi noh, väga raske on neile midagi õpetada, aga see õpetamine toimub nagu kusagil teisel tasandil, et kuidas seda tantsu siis teistmoodi näha või kuskile teise konteksti paigutada ja üldse mõelda, et kuidas sellisest nagu noh, fannist saab eriala. Kuidas see siis käib? Tuleb üks rahvas auditooriumisse, sina seisad seal eestafli ees ja näitad, kuidas sa kavatsed seda teha, räägi. Ütlen, et ei. Alustame otsast. Ma ei tea, ma arvan, seda sa võid nende käest küsida, et mida, mis see siis on, millest me räägime. Et noh, ma ei tea, tantsudramaturgia, tantsuanalüüs ja kõige tähtsam on tantsuajalugu. Et nad teaks, mis on enne tehtud. Et nad ei teeks juba tehtud asju uuesti. Nii no või siis kui teevad, siis vähemalt teadlikult, et teab, et nii on juba tehtud ja võib-olla mitte väga ammu. Tead, ma saan aru, et sa satud olukorda, kus tegelikult pannakse mitte sinu õpilaste, vaid sinu teadmised proovile, sest igaüks, kes tuleb, on ju erinev materjal. Ja kui tavaline akadeemiline olukord on see, et 50 õpilast on saalis, õppejõud läheb saali ette, kannab oma asja ette, siis eksamitel kontrollib palju külge jäi. Sinu puhul on vastupidi, eksamil kontrollitakse, kui palju siis sellest inimesest sina kätte said, kes sinna sinu juurde õppima tuli, kui loomingulisuse ta siis tema savasid, nii vä? Ja no põhimõtteliselt küll, et see on nagu see, et vaatad, et kui palju tema on siis ennast ületanud või sind ületanud või no, et kuidagi nagu endast välja läinud, nahast pugenud ja midagi teistmoodi teinud, mis ta siia maani teinud on. Et nende tantsukarjäär on reeglina väga pikk. Et need inimesed, kes tulevad siia, et me hakkame rääkima, et mitu aastat sa oled tantsinud. No mina olen tantsinud 13 aastat rahvuspalletis ja nemad on ka tantsinud 13 aastat mõnes tantsurühmas või kollektiivis. Et kumb on siis tähtsam või kelle kogemus siis loeb. Elu näitab, kelle kogemus peale jääb, aga mis siis tantsijatele soovitakse, kui lenduritele öeldakse taganttuult maandumisel? Et ikkagi konts tuleks, eks ole, esitluse ajal alt ära või nagu Algo Hendrik Kergel, et tantsis Roomeat ja murdis jalakeset etendust? Ma arvan, tänapäeva tantsijatele soovitatakse olla avatud meelega ja kõigeks valmis. Lihtne, eks ole? Tallinna Ülikooli linnakus on üle 10 galeri ja aasta jooksul tehakse rohkem kui 50 erinevat näitust. Uue maja lisandumisega lisandub ka uusi vahvaid näituse kohti nii kunsti kui ka igasuguste erinevate näituste tarvis. Kellele need näitused on? Meie vastvalminud hoone on selline liiga värske ja monotoonne. Ja vajab väga värvi ja väga elu ja kunst selles mõttes pakub sellist elusat pilti ja juba selle nende tööde riputamise ja paigaldamise installeerimise ajal on inimesed väga rõõmsaks läinud ja öelnud, et ikkagi elu tuleb siia sisse ja seda värvi on väga vaja. Nii et kunstiteraapia?
kunstiteraapia tõesti. Ja teisest küljest siis see teine pool on see, et me vajame ka tudengite tööde eksponeerimise pinda. Ehk tudengid, kes loovad midagi, ükskõik mis formaadis või väljundis, tegelikult vajavad enda õppetööde vaatamist natuke eemalt distantsilt ja vajavad seda näitamist ka avalikus ruumis. Ja selles mõttes on need galeriipinnad ka suurepärased. Ka see konkreetne näitus, mida me praegu siin riputame, on siis meie esimese lõpetaja, Laura Roometsa digitaalsed sellised improvisatsioonid, mis on inspireeritud ka helidest ja helilainetest. Ja tegelikult need konkreetselt on siis nagu sellised kavandid või eeltööd tema lõputööks, mis finisheeris ka sellise virtuaalreaalse projektina. Eelmine kevade lõpetasid sellel integreeritud kunst, muusika ja multimeedia õppekaval, kus muusikud ja kunstnikud õpivad koos ja eelmisest aastast ka siis filmitegevkunstnikud õpivad koos sellist integreeritud valdkonda, kus heli ja pilt on üheks loomeks moodustunud. Ja esimene lõpetaja, siis üks nendest Laura Roomets, tema taiesed on siin seina peal näha. Kuna 21. sajandil kahjuks seda inimlikku puudutust jääb järjest vähemaks ja me ikkagi ei saa tudengeid päriselt sellest käepuudutusest ja oma isiklikust hingusest eemale hoida, siis esimesel kursusel me pakume neile ühe sellise kiire ülesande, kus nad mõtlevad endale olulise sõnumi peale ja siis katavad selle sõnumiga oma käekirja kasutades terve sellise etteantud formaadi. Ja selle võlu on selles, et kui me pärast 30 sellist ühesugust formaati kõrvuti paneme, siis see peegeldab tegelikult nende karakterit, nende iseloomu, nende erinevust, ilma et me oleks näinud nende rõivaid, nende figuure, tundnud nende lõhna. Korvpallurid üleval korrusel veel laamendavad, minaga olen nüüd juba korrus allpool, sest siin koolimajas on sportimiseks vajalike ruume ja vastavate inventaari, nagu näete, veelgi. Musklid on moes ja meil on spetsialistid saalis, et seda asja meile lahti seletada. Ema ja tütar Teder, Jana ja Reene, kumb teist on siis fitness kaunitar ja kumb teist on bikini fitnessi maailmameister? Ma olen siis fitness kaunitar, bikini fitnessi maailmameister. Ja mõlemad olete siit koolist pärit, sina oled juba lõpetanud, sina alles õpid, mida sa siin õppisid? Põhimõtteliselt Interactive Media and Knowledge Environments, ehk siis tehnikateaduste magister. Vau, ja sina? Hetkel õppin klassiõpetajaks. Siin ma nüüd olen ja teisiti ei saa, nagu linnukese tõrrel, kas niimoodi saigi sinust fitnesssportlane, et tema tegi sinuga trenni? Võib ka nii öelda. Sul raske ei ole? Ei ole, see kes raskus on suht kerge. Suht kerge on siis kokku umbes 150 kilo peal. No nii, on asju, mida ma teen elus esimest, aga võib-olla ka viimast korda. Ma proovin nüüd ära, mis tunne on siis kahte tütarlast korraga õrrel kiigutada. Lihtne, nagu näete. Ükski jalg, teine jalg. Nii, laseme alla pole ka. Nüüd kukuvad mulle sülle. Oi. Tuleb küll. Oh, päris mõnus. Niimoodi käibki trenn või? Jah, nii lõpus on. Lihtne, eks ole? Tulge kõik jõusaali, kes ei mahu korvpallisaali. No nii, nüüd on siis järgmine ülesanne siin ruumis. Ma saan aru, et jõusportlasi see ruum väga inspireerib. Mis võiks olla need kolm harjutust, mida siin ruumis teha, kui sa õpid ülikoolis? Pea on informatsioonist paks ja tagumik on istumisest kange. Annan teile paar minutit järele mõtlemiseks, siis teeme need harjutused ära. No nii, harjutus number üks, kui suurest tuupimisest on tagumiks kangeks jäänud, on siis selline. Mis siin siis täpselt tehakse? Tegemist on siis smittmasinal kükiga, mis on nii hea tuharele kui ka tegelikult kogu keha tüvele. Soovitate mul ka proovida, mul on see ära istutud küll. No tasub proovida. Siis hoia mikrit ma teen.
Tõesti ma nüüd õigesti teen. Aga kui ma üles ei tule, mis siis saab? Aitan. Rohkem ei taha küll alla poole minu. Veel vähem. Läkkes. Peab veel selle läbi vajutama. Hästi, ma kukun maha. Ei kuku. Suures jah, ei kuku võesti. Masin hoiab kontrolli. Aga see on päris mõnus, ma jään seda nüüd see tegema. Pange muusikat, mida ma lasen valmistis. Kõhu lihased valla. Ai. Harjutus number 2 kõigile neile, kellel on sõrmed pastaka kiskumisest kramplikud. Üldse kasutatakse tänapäeval pastakaid või kõik on iPadidega? No mina isiklikult kasutan meil pastakat ka, yes. Aga jah, läheb järjest arvuti peale rohkem üle. Ja selleks, et käed ei oleks krampis, on siis selline harjutus? No see on rohkem tegelikult seljale, just et istumisest, kui ajud väga lõngu ära, et siis saad tagasi sirks. Oh, nüüd ma olen sattunud samasuguse olukorda, milles hetk tagasi oli Jaana ja ma ei teagi, kas ma nüüd teen õigesti. No, kael läheb kangeks? Ja kindlasti just õla talle. Nii, ja nüüd hakkad tõmbama, tõmme algab siit. Juba kõik. Ja nüüd asjad ette pikalt venitusse. Tagasi, jah. Ja nüüd hakkad siit tõmbama. Kuidas ma sealt tõmban? Mul ei ole seal lihast isegi. No, siis tegi on ajab. See oli mingi pekk, kus sa praegu sõdisid. Lihtsalt ma olen ennast ikka täitsa kontoritööga ära rikkunud. Ei, siis mul kaits meeldib, see on nagu mingi massaaž ja samal ajal pingutamine korraga. Et aga kui sinna nüüd raskused ka panna, siis vist on õige trend. Harjutus number 3, see siis on kõigile neile, kes on tagumikud trimmi saanud ja juba jaksavad pastakaid hoida või kuidas seda nüüd siis kontoritöös vaja läheb? Tegelikult kontoritöös aitab ta venitusele kaasa, sest me kõik istume niimoodi pigem nagu õlad längu sees. Ta aitab sirutusele kaasa, aga sinu puhul tõime selle harjutuse just sisse seetõttu, et tundsid muret oma kõhulihase pärast. Et selleks, et siis kõhulihas tunduks, see konkreetne kõhulihas tunduks väiksem, siis aitame rinnalihase suuremaks teha. No ma ei tea, ma tahaks juba seda proovida ostes. Ma ei tundu, see tundub nii lihtne, see on nagu lendaks. No hea küll, nii, hoidke. Pane sinna raskust kohe juurde. 21 kilo. Siin läheb käes. Jaa, pane. Lasse teistada kuni. No nüüd juba loomus. No järgmise sedasi võiks juba 8 tükki teha. Siis ma oleks suveks vormis küll. Sa ütlesid, et ma pean selle rinnalihase kõhust suurema tegema. Umbes nii see käib ja kui nad suurnud poes, nad teevad seda hommikuni. Olulisi fakte uue Viita maja jõusaali kohta. Siin on tervelt 30 erinevat treenimiseks vajaliku aparaati ja raskusi kokku 2,7 tonni. Seal hulgas see tagasöödlik hantel, mille ma kohe vabalt ühe käega üles tõstan. No, väga kõrgele ei tõstnud. No, trennis ei ole kunagi nii palav, kui palav on saunas. Nagu te aru saate, seal pool on meeste riietusruum, seal pool on naiste riietusruum. Ja kuna me siin kõik koos oleme, ilmselgelt on tegu sega saunaga, kellele ema, kellele tütar, kellele keris. Nüüd me oleme jõudnud neljandale korrusele ja kuskilt sealt koridori lõpust kostab vaikset muusikat. Lähme vaatame. Me jõuame ühe stuudioruumini ja siia ukse peale on kirjutatud Ikumumu, kus õpivad sellise õppekava üliõpilased, mis ühendab kunsti, muusika ja multimeedia. Ja läheme vaatame, mida nad teevad, mida see tähendab siis. Tervist! Täpselt nii on. See on üks võimalik tegevus, kus kunstnikud ja muusikud saavad koos tegutseda. Me joonistame graafilist partituuri. See on hetkel inspireeritud sellest, kuidas tudengid ühtlasi mängivad pille, orfi pille ja teised siis juba joonistavad. Me oleme nii maalinud kui ka laulnud, olenevad sellest siis, kes mis hetkel mida teha soovib. Me oleme pildistanud ja eriti põnev on see, et me oleme üritanud panna fotod ja videod kokku.
kokku hääle ja helidega. Olgu need siis meie enda tekitatud või kas või näiteks trammisõit tänaval. Me oleme üritanud sellest siis midagi tähenduslikku luua. Võib-olla see ongi selline tuleviku eriala, kus inimene peab olema väga multifunktsionaalne. Et see on, ma arvan, kindlasti kasulik, kui sa oskad nii kunsti, muusikat kui ka multimeediat. Seal on ju, ma arvan, et siis ongi, et kui sa tahad ka spetsialiseeruda mingile teatud alale, siis me õpime siin ju nii palju, näiteks nagu animatsiooni. Ja millele sa tahad siis rohkem keskenduda, sellel erialal sa saad siis ennast ka tööle pakkuda. I'm sitting here in the boring room. It's just another lazy Sunday afternoon. I'm wasting my time, I got nothing to do. I'm hanging around, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder, sing it, da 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 di da di da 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 di da di da di da da. Ja nüüd on mul rõõm tutvustada kahte meest, Oliveri ja Magnust, ja ühte mäge, millel ei ole veel nime. Aga mägi on kullast, seisab õhus ja laulab. Ehk kõike seda, mida tegelikkuses üldse olla ei saa. Ja sellise mäe on kavandanud siis need kunstnikud meile uue maja kunstikonkursi raames. Miks just mägi ja kullast ja laulab? Võib-olla eelkõige sellepärast, et maailm koosneb tegelikult sellistest elementidest, mis meiega räägivad väga kummalisel moel. Nad on nagu seletamatud nähtused ja me arvame, et nad meiega räägivad, aga tegelikult ei räägi. Mägi kui kullast on olematu objekt, selline viirastuslik objekt, mis tekib siia hoovi ei tea kust. Ta on natukene nagu poeetiline siuke fantasmogoonia, kus nagu ümmargused ruudud või ka tõesti kullast mägi, rääkiv mägi, mida tegelikkuses ei ole olemas. Et me saame verbaalselt, sõnaliselt niimoodi verbaalse akrobaatikaga konstrueerida sellise poeetilise nähtuse, aga enamus sellised asju ei ole olemas. Ja see ongi teatavas mõttes selline koht, kust kogu avangard nagu tekib, kus saabki kokku
päriselu ja fantaasia. Mida see mägi räägib või laulab? No eks ta laulab ja vastab ikka seda, mida ise mõtled. Et vastuseid ta ei otseselt ei peida. Minab, no, et see, mis sa ise mõtled, seda ta ütleb sulle. Kas sellel mäel saab olema ka mingi võlujõud? No näiteks, et tudeng enne eksamit tuleb, paneb käe õigesse kohta, palub mäelt midagi ja enne ongi A. Ma arvan, et see on jällegi endal peas kinni. Absoluutselt, absoluutselt. Et see on siuke, spirituaalsed asjad on kõik väga sisemised immanentsed. Et... Aga kas see vastab tõele, et mägi ongi kullast? Ja, mägi tuleb kullast. Päris kullast. Nii et see on ülikooli poolt üks väga hea investeering, sest kulla hind teatavasti ju kogu aeg tõuseb. Justament. Lugu. Tulin tantsusaalist ja vupsasin mingisse kostüümi tee peale, siin ma nüüd olen. Selle saali nimi on Black Box ja nagu te näete, ma olen ise ka üleni black ja mitte lihtsalt black, vaid kui vaadata sinna minu selja taha ekraani peale, siis seal peaks olema täiesti elusuuruses kahejalgne põder. Ja noh, ma ütleks ausalt, et ma ei oleks arvanud, et ma nii vanaks elan, et selline tehnoloogia, kus sa inimesena liigutad mingis kostüümis ringi, natuke mööda ruumi ja siis pärast vaatad arvutist ja arvutist on selle salvestanud. Mina mõtlesin, et see jääb tuleviku või tulnukad toovad selle tehnoloogia maale, aga siin see nüüd on ja see on mul seljas. Ma ei tea, küll selle nimes, selle nimi on väga pikk, aga Black Box on lühike ja konkreetne. Siin on meil üks teatrikunstnik, Liina Keeval ja Kliina. Minu jaoks Black Box on must tühi ruum. Kui inspireeriv selline tühi must ruum on tegelikult? Äärmiselt inspireeriv, sest vaata, ega sa seinu ju ei näe. No võt, põtra ma nägin sinu ühes tükis, kus tõesti seinu ei näinud pilve operis, see sama tegelane oli, eks selle, pani seal mööda armu pilve ringi ja aeles ja otsis endale tegelaskujusid. See oli nüüd ainus kord, kui seda vaja läks, see ülikool kuulutas tohutu suure raha selleks, et see asi valmis ehitada. Esiteks me mängime seda veel ja teiseks me pakume seda kõikidele koreograafidele ja teistele ka, kas või italianistidele kui vaja. Ütle nüüd, mis valdkond see nüüd on? Ma saan aru, et Black Box on nagu teatrisaal ja siis peaksin nagu tegema Shakespeare'i olla või mitte olla või mis need ülejäänud sitaadid seal olid, ma rohkem ei mäleta, eks? Mis alal seda vaja läheb? Mina salvestaks sellega liikumiste analüüsiks pärast inimest, kui ta avariisse satub. Mina jällegi paneks ta kohe lavale, nagu näiteks praegu. Sa muidugi praegu läksid natuke igavaks. Katsu jätkata. Siis on paigal, jah? Jah. Ja kostüüm, kui selline, see tähendab, ametlik nimetus on tal liikumist salvestav kostüüm. Ehk siis tegelikult sul on igal pool nendes liigeste kohtases andurid. Just jakkas seljast valutav. Seda osa minu enda kostüümi pidanud vastu. No, andurid? Andurid, mis salvestavad sinu liikumist ja mille abil saab eriti ruttu näiteks ka teda transportida 3D keskkonda, nii et see kiirendab igasugust animeerimist. Jaa, aga see on nüüd see osa, kus teda vaja läheb, aga mis valdkond see siis on? See on siin kõik moodne kunst, et nagu inimesed vaatavad ja imestavad ja YouTuberid ikka räägivad, et noh, sükse tavalise näoga, et on jälle mingi uus asja välja mõeldud. Aga see ongi ju teater. Teater hõlmab seda kõike. Ma ei teadnudki, et siin majas hakatakse teatrit ka õpetama. Kui kursis sina sellega oled? Aga nad on ju alati õpetanud. Jah, ma ise küll õppisin raadiorežiid, aga toimus ka laval kõik see õppimine, nii et selles mõttes ei ole väga vahet, jah? Ei. Minu jaoks on see kõik üks suur, kas audiovisuaalne või lihtsalt visuaalne kunst. Sest kino on nii väga imbunud ju teatrisse ja vastupidi ka, et sa mõtled Lars von Trieri Dogvillile, siis on ju puhas Black Boxi pull. Teater, mis on lihtsalt üle filmitud. Aga noh, ma praegu vaatan ja liigutan, et kas see tegelikult juba on kunst või sa peaksin lavastajana nüüd kuidagi sekkuma ja panema mind midagi imelikku tegema? Tegelikult sul oleks natuke vaja poeesiat siia juurde. Peaks kätel käima. Et just nimelt teatrist tulnuna ma tean rääkida, et tehnoloogia üksi ei ole mitte midagi. Ütle, millal see peab kätte joob, kus robotid on nii targad, et teevad inimeste eest teatrit, kui neile stsenaarium kätte anda? Aga sellega me just praegu töötamegi. Saad sa natuke saladust avada?
ma pean avaldama saladus, et see kostüüm siin, mis sinu seljas on, on pärit sellisest etendusest nagu Pilveooper, mis tuli Tallinna Ülikooli ja Vabalava koostöös välja eelmine aasta. Ja seda me kindlasti mängime veel, aga sellest koostööst sündis ka uusi mõtteid, näiteks nagu Sander Tuvikene, kes selle idee välja käis ja mina haarasin kinni, kuna mina olen parasugu meditis postdoktorantuuris ja uurin uute tehnoloogiate poeetilist kasutust. Hakkad seda kõike siin Blackboxis katsetama, aga see on selline Blackbox, et siia tuleb mõni teater ka tükke tegema või see on eranditult õpperuum, tuleks siis jäänud akadeemilistel eesmärkidel? Kindlasti tuleb teater ka, teater jõuab igale poole. Kes seal mängima hakkavad? Robotid. Vaat, mis välja tuleb. Minu andmetel see sama kostüüm praegu veel mitte ametlikult, aga ma juba tean, et on ühtede maailmakuulsate anonüümseks jääda soovinud animatsioonikunstnike käsutuses, et teha üks kustumatu animatsiooni taies. Mis, millal ja kes? Jälgige uudiseid. Laine, mis toimub? Ma olen nüüd mõnda aega jälginud siin ühe gruppi õpetajate tegevust ja mulle tundub, et suured inimesed on ülikooli mängima tulnud. Ja nii see täpselt ongi. Me oleme saanud välja ronida prügikastist, me oleme saanud välja ronida lillepottidest, hüppanud sisse prügikastidesse, et meil toimub siin päris palju põnevat suurtele inimestele, et pärast anda edasi seda lastele ja tekitada lastes samamoodi sellist huvi filminduse ja animatsiooni vastu. Miks see hea on? Sellepärast, et tegelikult on inimesi ju nii palju sellised, kes mõtlevad kõik ühtemoodi. Et see on tore vaadata, kuidas lapsed oskavad meist tegelikult mõelda palju erinevamalt. Mis on see, mida sa veel tahaksid õppida? Ma tahaksin õppida seda, kuidas veel rohkem lapsi ja noori motiveerida. Et nad tahaksid elule loomingulisemalt läheneda, et nad oleksid julgemad, avatuvamad, et nad julgeksid selliseid lennukaid ideid, võibolla mida mõned äkki maha suruksid, tegelikult ikkagi ellu viia. Multimeedia aines kindlasti õpitakse, kuidas oma sõnumit vormistada pildi, heli, graafika ja kõige muu loova kanaliga. Selle aasta tudengid pidid siis multimeedia aines leidma Kumu kunstimuuseumist mingisuguse teose, soovitavalt Eesti autori mitmed teosed võisid ka olla ja inspireerituna nendest looma oma kunstiprojekti, mis siis hõlmab multimeedia eri komponente. Ja siis tekisid ühe maalikunstniku virtuaalreaalsete prillidega maalinguteekond. Tekis täiesti tuur kunstiajaloost, kus siis tutvustati korraga ühes kohvikusaalis 9 teost. Et
äärmiselt vahva on tänapäeva noortega see, kuidas nemad näevad ja kuidas näiteks 60-ndate, 70-ndate või esimese vabariigi aegsetest autoritest, kuidas minnakse tööle ja näiteks ka Köhler uuesti ja tema maalid ja tema erinevad maastikud erinevatelt maadelt elama hakkavad. Ma loodan, et osad lähevad haridusmaastikule inspireerima õpilasi kõrgemalt ja lennukamalt oma lugusid lennutama kaasaegsete digitehnoloogiliste võimalustega. Reklaamimaastik, ma arvan, et kindlasti ootab neid ja erinev multimeedia sisu kogu meie sotsiaalmeedia platvormid, noh, neid sõnumi vormistajaid osavaid on ikkagi vähem kui on vajadus. Figaro siin, Figaro seal ja nüüd me oleme ootamatult saabunud siia Tallinna Ülikooli õue peale ja tõepoolest, kuhu poole ma ka ei vaata. 360 kraadi on krunt täis ehitatud. Küsime rektori käest, kui suur kergendus see on, et krunt on lõpuks ometi täis ehitatud? See on selline, ütleme, loomulikult suur kergendus, aga vaimusilmas me nägime seda ette ju. Ja noh, kõige viimane osa oligi see, et me saaksime selle tagant ühendatud siis nii-öelda Nova majaga seotud Vita maja, Terra majaga. See oli nagu see kõige viimane lüli selles nii-öelda ketis. Kui närviline see viimane otse Vita siin nüüd oli, et kas tuleb kokku või ikkagi jääb selle galerii võrra puudu, et tuleb maja teise kohta tõsta? Ei, väga, väga rahulik oli. Et meil olid väga professionaalsed projektijuhid ja meil oli väga hea koos ehitajatega. Et ei olnud mingit närvilisust rektori kabinetis mitte. Ma kuulsin, et raha jäi üle. Kui palju? No mõni 100 000. Nii, ja kui ma nüüd vaatan siit niimoodi põgusalt sinna Nova majast või Mare majast nagu mere poole, see on üks Europarki parkla. Minu andmetel on võibolla on andmed vananend, see peaks olema ülikooli maatükk, mis sinna peale tuleb. Selle 100 000 eest saaks ajamalt parkimismaja. No seda lasse praegu olla. Et see on meil selline praegu reserv, on lihtsalt parkimine maa peal. Et hoiame seda, see on likviidne vara ülikooli jaoks. Et mingi hetk läheb müüki siis, kui hakkab tunduma, et õppemaksud on liiga madalad, aga tudengid enam ei tule. No ootame häid pakkumisi. Nii, kuidas ülikoolil tänapäeval üldse päriselt läheb? Mina õpsin siin nii ammu, et viimati sain siit majast diplomit 10 aastat tagasi. Ülikoolil läheb Tallinna Ülikoolil, kui nüüd täna vaadata, et see on nüüd 15 aastat tagasi ülikool, Tallinna Ülikool moodustati. Ja tänase päeval võin öelda küll uhkusega, et Tallinna Ülikool on mitte valmis ei saada kunagi, aga teatud etapini on ta valmis, me ei räägi praegu ainult sellest kinnisvarast siin ja keskkonnast, aga kui vaadata, mis meil see majada sees on, meil on erinevad uurimisrühmad, erinevad inimesed, olgu need tantsijad, koreograafid, olgu need loodusteadased, olgu need sotsiaalteadased, kes loovad ühiselt midagi ja ma toon lihtsa näite, et viimane professor, kes Tallinna Ülikooli senati poolt valiti, oli digihumanitaaria. See näitab nagu see ülikooli, Tallinna Ülikooli siis näeda interdistsiplinaarset suunda, mille me oleme võtnud. Ja see on, me näeme, see on see, mis tulevikus on huvitav nii tudengite jaoks ja mida ühiskond vajab. Haridustööstus on üks huvitav konkurentsi tihe ala. Aastat 25 tagasi, kui mina tookordsesse pedasse astusin, oli konkurss ühele kohale, vähemalt minu alal 15 poissi per koht väga raske oli sisse saada kuidagi õnnestus. Kuidas tänapäeval on? Tudengid jätkub? Tudengid jätkub ja tudengid on, tudengid kandidaat jätkub, et meil konkurss on päris korralik. Keskmine kandidaatide arv koha kohta? No keskmist on natuke raske öelda, aga see varieerub väga. Katrin? Ma ütlen BFM-i kohta. No, nii. Et meie konkursid on tegelikult päris suured. Et filmikunstiri alale algab ta võibolla isegi 10 inimesest ühele kohale, aga 5-6 inimest kindlasti. Nii et tudengid tahavad õppida ja ma usun, et
et nüüd, kui on sellised tingimused, siis seda rohkemgi. Ja tänagi siin on väga paljud inimesed öelnud, et oi, tahaks selle õppima tulla. Mul on sama tunne, ma tunnistan, aga ma siiski küsin, et kui tudengeid jätkub, siis kas mahuks rohkem? Kas saaks seda asja veel niimoodi, et suur rahvusvahelistumine käib, et Aafrika on suur ja lai, sealt kõik tahaks tulla? Mahuks? Jaa, mahub küll rohkem. Selles ei ole küsimus. Küsimus on selles, et me tahame anda kvaliteetset õpet ja selleks on meil vaja lihtsalt rahalisi vahendeid ja nendega on praegu pigem, ütleme niimoodi, kõrgelise rahastamine on praegu ajale jalgu jäänud. Me ootame, et viimase 4 aasta jooksul kestev seis, et kus rahast on külmatud, et see ei saa jätkuda niimoodi. Jaa, aga see on ühe teise saate teema. Ma siin täna sellesse detailsemate raskuks õppejõude jätkub BFM-il. Jaa. Ja ülikoolil? Jätkub. Siis tuleb välja, et küsimus on õppejõudude hinnas, mida nad küsivad. Saame äkki senise raha eest hakkama ülikoolist veel. Kui nüüd valjusti unistada, täna 25 aasta pärast, kus me oleme, kas seisame siin samas ja üles ei olegi veel midagi peale ehitatud? Siia üles võiks küll ehitada peale. See on meil võib-olla nüüd, kui rääkida ehitamist, siis nagu järgmine etapp, et see sisehoov, mis on nüüd avalik ruum, võiks olla kaetud. See oli see kena, nimetame, mitte nüüd kinnise katusega, selles mõttes, et oleks pime katusega, aga see oleks kaetud. Ja see on minu unistus võib-olla tõesti. Ja Katrin, sinu oma? Minu unistus on see, et loovus saab veelgi suurema aujärje. Tallinna Ülikooli tunnustuseks tuleb öelda, et teadusülikoolina vaatame neid kahte hoonet, on tegelikult väga oluliseks peetud just nimelt seda loovust, loomingulisust. Ja tegelikult seda on vaja ainult mitte kunstiainete õppijatele, vaid loovus on üks 21. sajandi kõige olulisemaid oskusi. Seda on vaja kõigile ja sellest on Tallinna Ülikoolis aru saadud. Uhke on seda kõike kuulda. Aitäh Katrin Saksa, aitäh Tiit Land ja aitäh kõik vaatajad, kes on meiega tundajaga kaasa ratsutanud. Nüüd kapake kõik suurde saali. Oodatan midagi enne kuulmatult valjut.
Kus on kõrvetud?